Nos tin awor akinan, nos tin siguramente un diesnuebe kaso ku ta drentando. E problema Babu ku nos tin ta ku ora nos ta trata di trese e hende, nos ta, dus e kehonan ta drenta, ya. Anto ora ku bo yega asina leu ku e hendenan mester bin dilanti pa nos bai hasi e keho ofisial, bo ta mira ku e hendenan ta trek ta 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 trek bek ya anto einan ta e punto ku mi kier yega na nos komunidat ku no tin miedo awor akinan nos a yega riba e punto Fundashon Alzheimer Aruba konhuntamente tambe ku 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 otro instansianan nos a kuminsá awor akinan di kuminsá uni nos grandinan kontra di e abusonan ku ta tumando lugá akinan, pasobra nos ta luchando awor akinan pa bin ku derechonan pa nos adultonan mayor, pasobra tin mucho abuso ta tumando lugá ariba diferente tereno, riba tereno bankario, ya, ariba tereno finansiero, ariba terenonan di ku ta wòrdu okashoná ku remedinan i tambe nos tin e asina yamá E hangua ku hopi hende ta bin ora nan bin seka nos akinan ta bin bisa nos tokante di e hangua ku nan ta duna nan den hospital. Ya? Anto einan ta e puntonan ku un diskushon nashonal mester kuminsá tuma lugá. Pasobra no por ta asina ku nos hendenan ta wòrdu lagá den un forma di di insertidumbre. ku ta kousa hopi mas strès i hopi mas problemanan di salud i foral adultonan mayor ku no por drumi anochi pa motibu di tur e kosnan aki i no esakinan esakinan nos no por tolerá mas. Nos ta diskutí hopi riba e diferente proseduranan ku ta nesesario i tambe ku kiko nos por hasi pa mehorá tambe e komunikashon i e posibilidat pa trese vosiferá sèg mar pa e pueblo eyfo ku tin nesesidat pa ayudo. Den e kaso aki mester indiká ku behalve ku tin proseso bo tin naturalmente tambe e idioma. Aruba ta un lugá ku nos ta papia spañó, ingles, papiamentu i hulandes i eigenlijk e lengua ku ta wòrdu usá den den tipo di kosnan asina ta hulandes. Dus semper lo bo tin ku tradusié na hulandes pa bo por hasi esaki tambe un kaso válido i pa hib'é dilanti. Esei ta e kaso aktual pa ku e reglanan. Fuera di esei nos tin un problema grandi, especialmente ora nos ta papia di adulto mayor, nos ta papiando di personanan ku por ta no tin e un computer na nan disposicion, no tin e abilidad tampoco pa usa, si nan por huur un of bai un caminda pa nan por haci uso di un un internet, un email pa nan por manda un keho aden. Un otro punto hopi importante ta na e momento ku bo ta haña bo den un situacion asina, bo tin di haber ku emocionnan, ku por ta conflictonan, interpretacionnan di locual ta sucediendo di diferente angulo. Bo yunan tin nan opinion, abo tin bo opinion y bo ker wordo scucha. Den e caso aki esey ta importante hopi bia pa bo tin un persona externo cu ta cu no ta directamente envolvi pero pa e por scucha ambos banda estilo di un mediador of so pa e ora ey e por pone cosnan riba papel. ku ta al punto, spesialmente si e ta regardá e derecho di pashènt, pa bo tambe papia riba eksaktamente e puntonan ei ku ta pará den lei tambe i ku e parti di integridat i reglanan internashonal un persona den kuido lo mester atené su mes na dje. Dus den e parti ei, den e proseso ei lo ta bon e ora ei pa pueblo di Aruba, mirando ku señora Melva a habri e posibilidat pa esaki, Pa si bo tin un preokupashon, un pregunta òf un keho pa laga por ta un su persona òf e Fundashon Alzheimer kanalisá esaki pa bo yega na unda bo tin ku yega i tambe pa bo haña un respuesta e ora ei tambe di e instansia indiká. P'esei nos ta yama tambe nos adultonan mayor pa nos kuminsá uni nos mes for once and for all kontra di tur e abusonan, e diskriminashonnan di adultonan mayor aki na Aruba.